Canada. Monsignor Berži, Monsignor Betel, Monsignor Blé, Monsignor Bohan, Monsignor Boisson, Monsignor Bolen, Monsignor Bouchard, Monsignor Cadier, Monsignor Champagne, Monsignor Châtelain, Monsignor Colli, Monsignor Collins, Monsignor Corriveau, Monsignor Crosby, Monsignor Curie, Monsignor Cyr, Monsignor Daniels, Monsignor de Angers, Monsignor Bicker, Monsignor Dan, Monsignor Duroche, Monsignor Ebache, Monsignor Fabreau, Monsignor Fournier, Monsignor Jean Gagnon, Monsignor Richard José Gagnon, Monsignor Gaumont, Monsignor Gazet, Monsignor Gendron, Monsignor Gordon, Monsignor Greco, Monsignor Harris, Monsignor Henry, Monsignor Hunt, Monsignor Lacroix, Monsignor Lapierre, Monsignor Lapointe, Monsignor Lavoie, Monsignor Legat, Monsignor Lemay, Monsignor Lorty, Monsignor Lucien, Monsignor Mancini, Monsignor Marchand, Monsignor Massé, Monsignor McGretton, Monsignor Miller, Monsignor Monroe, Monsignor Dorila Moreau, Monsignor Yvon José Moreau, Monsignor Morisse, Monsignor Mulhall, Monsignor Guayan Manhieu, Monsignor O'Brien, Monsignor Pazak, Monsignor Petipa, Monsignor Plouffe, Monsignor Predergast, Monsignor Richard, Monsignor Rivet, Monsignor Rouleau, Monsignor Saint-Gelais, Monsignor Simard, Monsignor Smith, Monsignor Thériault, Monsignor Thévenon, Monsignor Thanos, Monsignor Tremblay, Monsignor Veillet, Monsignor Vienno, Monsignor Weisberger, Monsignor Wiesner. Бог сам вчинив свій суд над апостатичною ієрархією і відняв від неї повсякчасну жертву. God himself has executed his judgment upon the apostatical hierarchy and has taken away from them daily sacrifice. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.